escuchado la expresión Cali, capital mundial de la salsa. Bueno, yo también la escuché y me sorprendí, y en realidad había que viajar hasta Colombia y visitar esa hermosa ciudad para averiguar por qué Cali es la capital mundial de la salsa. La música, la salsa, es el ritmo, esa cosa maravillosa que es la salsa, que Cali asumió como cultura. Bueno, ya estamos en Cali, vamos a buscar a Humberto Valverde, que es un gran periodista conocedor de salsa. Agustín Pérez Aldave nos ha dado el dato y creo que él nos va a abrir un poco el panorama de cómo podemos armar el cronograma de trabajo aquí para poder sacarle el jugo a esta gran incógnita. Cali, capital mundial de la salsa. Cali, capital mundial de la salsa. Hay muchos salseros que se preguntarán por qué. Él está en la estación de ferrocarril. Tenemos que tomar un taxi, vamos a ver. Buenas, ¿nos puede llevar a la estación de ferrocarril? Estoy bajo la impresión que salsa acá, la palabra salsa está absolutamente relacionada con lo que es el baile. Para nosotros salsa es la música creada por las orquestas, la música en sí, la instrumentación, pero creo que acá en Cali salsa es el baile. ¿Le parece a usted, señor, que salsa acá en Cali más está dirigido hacia lo que es el baile más que a la música? Exacto, pero un solo género, lo que es la salsa en sí. La salsa romántica, la salsa fuerte que caracteriza a la ciudad de Cali. ¿Cómo es la salsa fuerte? O sea, salsa música movida, no romántica, para bailar, exacto. La capital de la salsa que habla es de la Cali. ¿Por qué le dicen capital de la salsa? Por su música, por la alegría. Porque tiene campeones mundiales. Ha habido, por ejemplo, Pana Rodato y Enero Batuzzi, pues de trascendencia acá en el baile, ¿cierto? Como una guía, una referencia de la salsa. En Perú hay un gran fanatismo por la salsa. Nosotros entendemos por salsa los movimientos musicales y las corrientes que vienen de Nueva York, de Puerto Rico, la fusión que definitivamente nace en Cuba y se realiza ya fuera de Cuba, pero con los sonidos de los cubanos, de los puertorriqueños y el famoso crossover. Definiciones que son muy cuestionables y que cada uno tiene su teoría. Nosotros no estamos tan inclinados y tan llevados hacia la parte del baile. Nosotros en el Perú bailamos de una manera muy espontánea, no hay una escuela. Cali es capital mundial de la salsa porque los campeones mundiales le han dado ese nombre, o es porque aquí se está cocinando en este momento la mejor salsa del mundo. Las cosas empiezan por su principio, que es la música. A partir del término salsa, lo que Cali sí se ha convertido, y creo humildemente que la ciudad lo es porque los mismos músicos lo dicen, porque no hay una ciudad que baile más salsa y porque no hay una ciudad que tenga más memoria musical de la salsa que Cali. La gente de Cali es muy nostálgica de las orquestas, y aquí en la radio caleña y en las discotecas caleñas se escuchan orquestas y cantantes que no los escucha nadie, es decir, que ya han pasado de moda. Fue titular que alcanzó página entera.
por eso ya te conocen donde quiera. Tu nombre ha sido un recorte que guardé. Ellos reconocen que la única ciudad donde ellos pueden venir a tocar y en donde el público se sabe los discos, se emocionan con ellos, digamos el Gran Combo, La Ponceña, aún cantantes menores que aquí viven en Cali casi entre comillas, porque vienen a Cali aquí a tocarles 4 o 5 veces, el cual también es una discusión. Yo creo que Cali es memoria musical ante todo eso, y esa memoria no la tiene ni San Juan, ni Nueva York, ni siquiera La Habana. Me gustó mucho el disco. Porque yo te quiero mucho, nena, ¿Cuáles son los 5 discos que me tengo que llevar de salsa caleña? Digamos que más que disco yo te diría, bueno, lo de Jairo no son discos, son 50, pero lo de Jairo todo. Yo creo que Jairo no ha hecho disco malo. Los 5 discos más representativos, diría. Pero yo creo que Cali Pachanguero, que reúna que Valle del Cauca, que yo creo que los discos de Guayacán, que discos como Oiga Mire Vea, del Puente para allá, Juanchito, discos de cantantes como anterior de la presalsa caleña, como el caso de Pipe Pimienta Díaz, de las caleñas son como las flores, son discos históricos en la ciudad, que es muy bonito porque están incluidos en la memoria de la orquesta caleña. cuando su mano tomé, el cielo miré, Buenas tardes. ¿Qué tal? Estoy buscando la zona de la salsa caleña. y dentro de la zona de salsa tenemos todos los grupos caleños y colombianos. El amor vendrá, vendrá, vendrá. Nunca más de mí.